children, welcome to my channel Anuradha Online Classes. Today I am with you with class 8, first chapter of NCERT, that is rational numbers. In rational numbers we have read about the 2-3 topics. In the beginning we have read about what is rational number. Then after we have read about properties of rational number. Then we have read about that representation of rational number on the number line. Now today I'll tell you rational numbers between two rational numbers. दो rational numbers के बीच में कितने rational number होते हैं. This you have that done in class 7th also, little bit is there, and here again this topic is there. So in 9th class also it will help you. So be careful while watching the video. चलो start करते हैं. See, I'll tell you a very simple way. ठीक है, इसके कई मैथमेटिक्स के कई रूल्स होते हैं. एक क्वेश्चन अगर करोगे उसके कई तरीके होते हैं करने के, मेथड्स कई हो सकते हैं करने के. Whatever is easier to you, suitable to you, just do that. तो मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी. You have to just watch first, okay? Then after whatever you have to write or practice, then do it. See, find three rational numbers between. I have taken two numbers, that is 1/2 and 3/4. Okay? एक चीज आपको माइंड में रखनी है, this denominator. Okay? If and one more thing कि हमें जो denominators है उनको क्या कर देना है, इक्वल कर देना है. This we can do by taking LCM. Okay? या फिर पहले तो हमें LCM ही लेना पड़ेगा अगर ये डिफरेंट है. जैसे it is 2 and this one is 4. What is the LCM of 2 and 4? LCM of 2 and 4 is 4. Okay, 4. So this will become 4 and this will become 4. 2 2s are 4, तो into 2 कर दिया, ये आ गया 2/4. और यहाँ पे 4 1s are 4 होता है, तो ये into किया, ये कितना आ गया. Okay, now 2/4 and 3/4, इसके बीच में क्या आप 3 rational numbers निकाल पाएंगे? Like ऐसे देख के तो हम नहीं निकाल पाएंगे. What we have to do? We have to just I always tell my students, सीधा आप 10 से मल्टीप्लाई कर दो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को. Means if we multiply numerator and denominator of both rational numbers, हमने पहले तो इसको क्या कर लिया, इक्वल एलसीएम इक्वल डिनोमिनेटर कर दिए. नाउ जस्ट मल्टीप्लाई दिस विद what I have written. If we multiply numerator and denominator of both rational number by 10, we can get not only 3, we can get so many that rational numbers between them. Okay, see, the first one is 2/4 into 10 upon 10. This will become 20 upon 40, right children? And हमें और दूसरा नंबर क्या चाहिए, 3/4. Now here also we multiply 10 upon 10. What will get? 30 upon 40. Now what is the question asked? See, you have to find the three rational numbers between what? क्या था? 1/2 and 3/4 के बीच में. तो rational numbers between these, है ना, these are क्या क्या होंगे देखो, 20/40 and 30/40 के बीच में हमें चाहिए. That will be equal to 20 के बाद क्या आएगा, 21 to 30, 21 upon 40. See, 20 to 30 आपको जस्ट काउंटिंग लिख देनी है. 21 upon 40, then 22 upon 40, then 23 upon 40, and you can write till 29 upon 40. If here it was given that 5 rational numbers, you can easily write 1 2 3, then 24 upon 40, then 25 upon 40, like this. Okay, so till 10 rational numbers between any two rational number you can find by multiplying it with 10, numerator and denominator. But इसके पहले आपको क्या करना है, if it is having different denominator, firstly you have to just
take the LCM and make the denominators equal. Then only you can multiply this with 10, 20, whatever. 20 से करेंगे then also it is correct. क्यों? क्योंकि denominator हमारे equal होने चाहिए. Then we can find कितने भी हमें निकालने हम easily निकाल पाएंगे. Let us see one more example. Then it will be clear to you, more clear to you. Okay, children. Let us take the second example. Here I have taken one question from your book, that is exercise 1.2 का question number कौन सा है ये? Question number 4 है. Okay, exercise 1.2 का. Okay, find 5 rational numbers between -2 and 5, -2 upon 5 and 1 by 2. Right? हम कैसे निकालेंगे? Just now I told you. सबसे पहले तो आप ये लिख लेंगे 2 upon 5 and 1 upon 2. So take, सबसे पहले take, as you can see this is different, denominators are not equal. Take LCM of 5 and 2. What? That is equal to 10. Right? Both are prime numbers, तो multiply करके हमें इसका LCM निकालना है. Now rational numbers, 5 rational numbers between this -2 by 5 and 1 by 2 are, सबसे पहले हम, इससे भी पहले हम क्या करेंगे, आप -2 by, इसको आप ब्रैकेट में लिख सकते हो, यू कैन राइट इन ब्रैकेट, इनटू क्या किया आपने, पहले हमें क्या करना है, मेक द, बिफोर दैट इफ यू विल डू लाइक दिस, ओके, आप पहले ये कर लो, -2 by 5 है, -2 by 5 into what, 10 आना चाहिए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, into 2, here you have to multiply what, 2 कितने सा, 10, this is 2 5s are 10 and this is 5. okay, LCM हमें कितना चाहिए, 10 चाहिए, तो 2 2s are 4, minus का 4 and what, 1 5s are 5, right? This is not necessary to write, ये आप ऐसे मन में भी कर सकते हो. What we need, LCM कितना होना चाहिए दोनों का, 10 है, LCM is 10 लिख लिया, then after 5, 2s are 10, 2 2s are 4, so I have written -4 and 2 5s are 10, so 5 1s are 5. Okay, now let us see. Now this one is not important, I am just writing here what, -4 upon 10 and what, 5 upon 10, right, 5 upon 10. Now what we need is, how many rational number we need, 5 rational numbers. तो हम क्या करेंगे, देखो -4 और 5 के बीच में तो हमें आसानी से मिल जाएगा, हमें कुछ भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है. We can find out. For this you can take the help of number line also. See, number line बनाई, this is also one of the method that I am telling you. ये this is 0, okay, and here is 1, here is 2, here is -1 and here is -2, right, -2. okay, what we need is -4 upon 10. 10 डिनोमिनेटर देखेंगे कितने डिविजन्स होंगे इन दोनों के बीच में, 10 डिविजन. सो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. okay, this is also, it should be here. okay, so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10th will be here. okay, this is 10 upon 10. हमें क्या चाहिए, we need what, 5 upon 10. 1 2 3 4 5. This is 5 upon 10, right children? Now what is given here, see, -4 by 10. -4 means it will come to this side, 0 to -1 के बीच में रहेगा, यहाँ पे भी डिस्टेंस बिल्कुल हमें इतना चाहिए. So I have taken this -2, -1, -2 की जरूरत नहीं है, no need to write. ये हो गया बेटा. Now 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and
1 2 3 4 5 6 7 8. One more is there, 9, and 10th one is this, minus 10 upon 10. Okay, now what we want? Minus 4. See, 1 2 3 and 4. This is minus 4 upon 10. Now what you have to see? You have to see this. इसके बीच में कितने रेशनल नंबर है? ये सारे रेशनल नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं अच्छे से. See, माइनस 4 के पहले क्या होगा? माइनस 3/10. इसके पहले क्या होगा? माइनस 2. दिस वन इज माइनस 2/10. उसके पहले क्या होगा? माइनस 1/10. Then 0. Then you can write 1/10. Then 2/10. 2/10. Then 3/10. 4/10. Like this. 5/10. So between these two they have asked. So these many, 1 2 3 4 5 6 7 actual number we have find. Okay, so 5 only they have asked. You can write any 5 out of this. So I think this is clear to you. क्या करेंगे? सबसे पहले नंबर लाइन बनाया, एक तो ये वे हो गया. Otherwise we can do like this also. Just write minus 4/10, okay, and write here 5/10. Right? इसके पहले क्या आता है? माइनस 3 आता है. माइनस 3/10. इसके पहले क्या आता है? माइनस 2/10. इसके पहले क्या आएगा? माइनस 1/10. Then you can write 0/10 also and 1/10. Then 2/10. Like this you can do in these two, by these two methods, by using these two methods. One thing more is there, that is in this question in the Go. So children, let us come to the next question. This is also of 1.2 exercise and question number 6. ठीक है? 5 rational number you have to find out which is greater than minus 2. Okay, firstly we can do this by number line. आपने number line बनाई. This is 0, this is minus 1, this is minus 2. Okay, 5 rational number which is greater than minus 2. Greater किधर आता है? Greater always in right means माइनस 2 और माइनस 1 के बीच में निकाल सकते हैं या माइनस 2 और 0 के बीच में निकाल सकते हैं. राइट? तो व्हाट दिस इज 1 यूनिट. हमने इसको डिवाइड कर लेना है. हमने इसको डिवाइड किया. हमें कितने चाहिए? 5 रेशनल नंबर चाहिए. हमने इसको 8 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया. 8 पार्ट्स में डिवाइड किया. 1 2 3 4 5 6 7 and 8. दिस इज माइनस 8/8. राइट चिल्ड्रन? नाउ यहाँ पे 8 डिविजन है, तो यहाँ पे भी 8 डिविजन होंगे. 1 2 3 4 5 6 7 and 8 will be here. This is minus 16/8. Now see, 5 rational number between what? Which is greater than minus 2. Minus 2 से greater rational number चाहिए तो क्या हो जाएगा? देखो अब यहाँ minus 8 है. Okay, I have written minus 16/8. This is 2. This is minus 2. माइनस 2 को हम कैसे लिख सकते हैं? माइनस 16/8. तो जस्ट राइट डाउन. नो नीड टू राइट द फर्दर वन की माइनस 1 है या 0 है, उसकी कोई जरूरत नहीं है. जस्ट राइट दिस. 5 rational numbers greater than minus 2 are minus 16/8. This is so you have to start from here. Minus 15/8. Then minus 14/8. Then minus 13/8. Then minus 12/8, then minus 11/8, then minus 10/8. So I think children this is clear to you. This is clear to you. You can write so many rational numbers by using what? This number line. It is easy. Okay, one more method is there. What we have to do there? नंबर लाइन से नहीं करना है तो कैसे करेंगे इसको? माइनस 2 से ग्रेटर चाहिए. माइनस 2 से ग्रेटर चाहिए. माइनस 2 को व्हाट वी कैन राइट? वी कैन राइट इट लाइक दिस. माइनस 2/1. इससे ग्रेटर 5 रेशनल नंबर चाहिए. 5 रेशनल नंबर वी कैन राइट व्हाट? रेशनल नंबर्स greater than minus 2 are minus 2 minus 1 by 1 minus not minus 1/1 then 2/1 3/1 4/1
5 by 1. Like this also you can write 5 by 1 means 1 2 3 4 5 और -2 और हमने कोई नंबर ले लिया like I have taken -1. ठीक है, -2 से ज्यादा है -1. I have taken कि हमें इन दोनों के बीच के रैशनल नंबर्स चाहिए. क्यों? क्योंकि इन दोनों के बीच में जो रैशनल नंबर होंगे दैट विल बी ग्रेटर देन -2. तो हम क्या करेंगे, -2 अपॉन 1 का नीचे एलसीएम कितना है, एलसीएम सॉरी इट इज व्हाट, डिनोमिनेटर कितना है, 1 है. तो मल्टीप्लाइंग both rational numbers numerator and denominator by what, by 10. Simply what you will get, -2 by 10 -20 by 10 and -10 by 10, right children? तो दैट इज इक्वल टू, अब कितने हो गए, इससे ग्रेटर नंबर आराम से निकाल सकते हो. अब देखो -20 है, -20 से बड़ा क्या हो गया, -19 by 10, then -18 by 10, then -17 by 10. Okay, like this you can take, find out in maybe more, -16 by 10, -15 by 10. So I think both the methods are clear to you. You just try more and more sums. Okay children, so मिलते हैं हम मेरे next video में. In the next video I'll tell you about the exercise questions of exercise 1.1 and 1.2. जो भी difficult questions है I'll tell you here. So children, subscribe my channel, like my channel and share my channel. जितना हो सके अपने friends को share कीजिए. Okay, thank you.